sprayer. Ah, è entrata la TAF. Meno, ma non ho ancora più il sito. Hai l'imbrosia che oggi sì. No, minn passen, verðum það mættalega fyrstu til að fljúga niður. Ef það fara báðir eða eitt sem bara. Gunnar við fyrir það. Já. Það betri ef einn erinn sko, ef ég verður hans út að fá vættu. Ná hver er ég kjöld. Það er gönnum að skipa 70 það. 80. Við erum bara smá okkur 80 kipið sem verður að fannfæða sig 80. Það er bara svona 3 á. Nú séð þetta 5. Núna, það er núna, það er það. Látt og núna vennur. Ég líka. Okkur verður 31 fyrstu. Það er það einhverjum þig. Já. Og það er bara 6. Já, við skiptum hún okkur, við skiptum hún okkur. Þannig að þegar í 10 bara fer, við skáðum bara það yfir á leikinn. Já. Aftur yfir. Já, út í búið, ég búið bara. Mér var þetta skoðt út, passa ykkur þegar ég hoppa öllu til lið. Out of fucking range. Rúna. Þannig að fyrir 20% þá fær ég bara yfir. Þannig að fljúbóð sem við erum bara yfir. Ég er líka bara yfir það. Nei, bara svona rólaðið er í 5%. Mål rekkert eiga. Það er bleikileg. Það er það. Hvað er það kom nýjar í? Sveks. Nýka próst er hann eða? Það er hann með. Rá. Já, já. Og það er bátt núna. Til að rá róha sko hann í 10%. Takta niður, hann er líka frétt. Hann er að reppa á það, hann veist hvað. Nei, ég fyrir. Hvað er það? Já, skiptir. Hvað er það? Á, hvað er ekki núnaðið, þessu? Hvað er í hverju? Hvað er í hverju? Hann sem þú fyrir 7%. Þú fyrir 7% róhæs, hættur alveg hvernig. Á, ég er búin að vera hættur. Siggi, hefur við með það? Siggi! Já, þér sko vekk það er það. Já, hann sko. Bara vorum við bóðsast á dánum, þannig að sé þetta enda samtá. Já. Já, hann bóð hún. Okkar er í. Má ekki langa með það. Okkar drepp. 5, 4, 3, 2. Þetta bara að drepa Sigga. Drepa. Skoi, drepa. Drepa. Go, fræðis. Gott sem hér, hérna. Koma sem bort, þegar það okkar er mjög langt. Koma norður. Það er gunnað að koma niður, það er bortið. Það er komað. Lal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 
Lagi peralatan,